Самар тӑрӑхӗнче Чӑваш Республикин культурин кунӗсем иртрӗҫ. Чӑваш Енрен кайнӑ делегаци Самара тата Тольятти хулисенче пысӑк концерт йӗркелерӗ. Ҫакна чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Пӗрисем телефонпа калаҫаҫҫӗ, теприсем репетици тӑваҫҫӗ. Нумайӑшӗн аллинче кӗсье телефонӗ татӑлмасть. Пурте Чӑваш Енрен Самара ҫӗрӗ ҫине ҫитнӗ ушкӑна кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑвашсен концерчӗ пулать тенине илтсессӗн савӑнса карӑм. Мӗн пур тӑвансене хыпар турӑм. Халь пурте пуҫтарӑнса килеҫҫӗ. Кунта паллашрӑмӑр хӗрарӑмпа 85 ҫулта. Вӑл та пусан килнӗ. И вӑл та ҫав хатӗртен чӑваш чӗлхине илтсессӗн савӑнса карӗ. Ҫак уява курма килтӗмӗр. Савӑнса, ӗмӗтленсе, эп паян ӗҫре пулса, ӗҫрен маларах тухса, чупсах тесе, вӗҫсех тенӗ пек килтӗмӗр ҫак кермене. Чӑнах та эпир кӑна пӗрремӗш раз куратпӑр кун пек пысӑк ансамбль. Сире хавасланса килсе савӑнса юлатпӑр тата кӗтетпӗр сире кунта килмешкӗн пирӗн пата. Ара, кунтах Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ академи ансамблӗн, Чӑваш патшалӑх филармонин ӗҫченӗсем те пур. Ҫеҫпӗл эстрада ансамблӗ куракансем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Нота-жи ташӑ компанийӗ куракансене тыткӑнлама пултарчӗ. Чӑваш юрри шӑранни, чӑвашла ташлани, чӑвашла калаҫни. Ҫакӑ ачалӑха тавӑрнине, атте-анне ҫуралнӑ тӑрӑха шухӑшсемпе илсе ҫитернине палӑртрӗҫ куракансем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем Самара облаҫӗнче Чӑваш Республикин культурин кунӗсем час вӗҫленнишӗн пӑшӑрханнине палӑртрӗҫ. Самара тӑрӑхне Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем малашне час-час килӗҫ. Ҫакӑн пирки анлӑ концерт пуҫланиччен Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев Самара тӑрӑхӗнчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе тӗл пулнӑ чухне палӑртнӑ. Вӗсем нумай ҫивӗч ыйтӑва хускатнӑ унта. Паллах, чи мала тухакан ыйту вӑл – ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртасси. Чӑвашсем ку тӑрӑхра та нумаййӑн пурӑннине шута илсе уяв Тольяттире те иртмелле. Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем кунта юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Ҫав вӑхӑтра хире-хирӗҫле Самар тӑрӑхӗнчи юрӑҫсемпе ташӑҫӑсем Чӑваш Республикин тӗп хулине уява килекенсене саламлӗҫ.